Apa should do? Teman-teman, makan cu Bosco channel. Hari ini Bosco akan unboxing boat shaker Indomaret. Coba kasih. Ini bisa. Harus pakai apa itu? Pakai apa? Obeng ya? Bukanya pakai apa? Obeng. Can open it? Bisa open. Ini baterai. Maksudnya ditaruh nanti nggak bisa jalan belum? Ini yang diputar. Apa? Ini yang diputar. Ini. Ya. Ini. Oke. One more. Yang mana putar? Ya, putar Sini. ke kiri. Ya. Ups. Ya. Oh. Oke. Kita selesai. Now, sekarang masukin lagi ke dalam. Setia. Jadi bautnya taruh lagi. Oh, ini dia baut. Ini gomasa. Ini baterai. Wow, ini dia bounce seeker-nya. Keren sekali ya. Brush. You wanna brush it? Brush. Brush the car or the box? Abang? Brush the cars or the brown. What color the car? Brown. Brown? Where's the brown color? Ini. So Okay, see you next time. See you next time. Ada banyak berarti sekarang ininya bang ya? Apa? Monster truck-nya. Iya. Ada berapa banyak? Ada 20? Oh, bisa dibuka pintunya ya? Iya. Oh, jadi Bisa pintunya. dua pintu. Oh, bisa dua. Coba diturunin. Oh, jadi bisa dua pintu dibuka. Oke. Bagus sekali ya. Skala. Mau di cleaning? Iya. Oke semua, bye-bye. Bye. Happy weekend. Like, subscribe, and other videos. For more video.